mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pa programu yathu ya lero. Pa programu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, komanso monga mwa nthawi zonse ndilinso ndi m'bale wangapa. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Pa programu yathu ya lero tikhala tikuphunziraponso pa mutu wina umene uli wofunikira. Koma monga tinamvera kuyambirira kwa programu imeneyi kuti programu imeneyi amatipatsira ndi Alilongwe School of Biblical Studies komanso mogwirizana ndi mipingo yonse ya Khristu. Alilongwe School of Biblical Studies akutidziwitsanso kuti mwayi unatsekulidwa kwa iwo amene angafuna kudzaphunzira Baibulo ku sukulu imeneyi kwa zaka ziwiri mwaulere. Amafunika akhale munthu wamuna wa mpingo wa Khristu komanso akhale ndi certificate yake ya form 4. Mwina ndinu komanso alipo ena adziwitseni za uthenga umenewu. Pamapeto timapereka nambala imene mukuzofunsa zokhudza program imeneyi komanso zokhudza sukulu imeneyi ndipo mudzatha kuthandizidwa. Komanso maprogramu amene amapezeka pa page yathu ya pa YouTube mukuzongoyang'ana Alilongwe School of Biblical Studies mudzapeza maprogramu amenewa komanso programu ena ambiri amene angakuthandizireni kuwuluza moyo wanu wa uzimu. Pa tsiku la lero m'bale wathu Namanika Malunje, tudziwa kuti anthu tikukhala mu dziko limene muli mavuto ambiri. Tikakamba za mavuto aliyense akumupeza ndithu mosiyanasiyana. Mavuto amayambira kukupeza iwe pawekha ngati munthu, komanso mavuto amatha kupeza ngati banja lanu, komanso mavuto amatha kupeza dera lanu, komanso mavuto amatha kupeza mpingo kapena chipembedzo chimene umapembedza. Tsiku la lero tinoti chinthu chofunikira pozindikira kunena kuti mavuto akutipeza ndithu. Koma sitifuna kukamba za mavuto amene mwineno Amalunje mukumana nawo ngati munthu, kapena ngati banja lanu, kapena inenso ine ngati ndikumana nawo ngati munthu kapena banja langa. Koma tikufuna tikambe za mavuto amene mpingo ukumana nawo. Ndikhulupirira kuti pamene takamba za mavuto ngati mpingo amene ukumana nawo, mwina aliyense watufanizo, kwathu ku mpingo wathu kuli mavuto awo, kwathu kuli mavuto awo, kwakutenso kuli mavuto awo. Koma pamene tikukamba za mavuto okhudza mpingo, tifuna kuti tione mavuto amene akatipeza komanso tikuzothana nawo bwanji. Makamaka pogwiritsa ntchito Baibulo kuti kodi pamene mpingo wakumana ndi vuto ukhoza kutani. Mwina muyambe kuti tithandizira pamenepo. Mpingo ukakumana ndi vuto ukhoza kutani. Zikomo kwambiri. Tithokoze chifukwa chobweretsa phunziro limeneli pakati pathu. Ndi phunziro lofunikira kwambiri. Makamaka potengeradi kuti mavuto akupezeka ndithu. Kotero kuti mwina ndisanabwere ku funso lanu, ndivomerezane nanu potengera ndimene tikaona Baibulo lathu limafotokozera kuti kuchokera pa nthawi imene mpingo unayamba mu dziko lapansi wakhala ukumana ndithu ndi mavuto osiyanasiyana. Si Baibulo lokha komanso tikawerenganso mothandizidwa ndi mbiri ya mpingo imafotokozera mmene anzathunso adazunzikira pamene anali kutumikira Mulungu pokhala mpingo. Mavuto wena amene anzathu anakumana nawo amachokera kwa anzathu olamulira dziko. Nthawi zina mpingo makumana ndi mavuto mwina chifukwa cha nsanje yochokera ku zipembedzo zina. Komanso mavuto wena wakhala ali ubadwira mu mpingo momwemo, monga mmeneso timaonera pa Machitidwe chapter 15 kwa anzathu aku Antiokeya adakumananso ndi mavuto mkati mu mpingo. Choncho mavuto alipo amene ndithu mpingo ukamagwira ntchito mu dziko lapansi wakhala ukumana nawo mavuto osiyanasiyana. Ndikabwera ku funso lanu lofunsa kuti kodi pamene mavuto abwera mpingo mavuto amenewa tingathane nawo bwanji. Ndibwerere mbuyo pang'ono kuti anzathu amene anali kukumana ndi mavuto akakhala mavuto oti wachokera kunja kwa mpingo,
monga ndanena kuti mavuto wena amabwera chifukwa cha olamulira dziko, nthawi zina mavuto wena amabwera ochokera ku zipembedzo zina. Mavuto ngati amenewa ochokera kunja kwa mpingo, chimene akhristu amachita nukumana pamodzi numapemphera kwa Mulungu. Choncho pamene amapereka nkhawa zawo, pamene amapemphera kwa Mulungu, Mulungu akalandira mapemphero wawo ndamene amatha kuwapatsa njira yamene angapulumukire, amene angachokere mmoyo wa mavuto amene adziko komanso atsanje yochokera ku zipembedzo zina. Iwo amachita ngati mmene muja amachitira ana Israeli pamene anali mu Aigupto. Aisraeli pamene anali mu Aigupto, nawonso Aigupto amapereka nkhanza kuwazunza Aisraeli motsogozedwa ndi mfumu yawo Farao. Chimene amachita ana Israeli ndumapemphera kwa Mulungu, amafuula amapemphera kwa Mulungu chifukwa cha mavuto amenewa. Choncho Mulungu atalandira mapemphero wawo ndi mmene muja adatumiza Mose kuti akachotse kuti Aisraeli atuluke moyo wa mavuto. Chimodzimodzinso akhristu mu chipangano chatsopano akakumana ndi mavuto ochokera kunja kuboma komanso ku zipembedzo zina, chimene amapanga ndupemphera. Koma tikakamba za mavuto amene wabadwira mkati mu mpingo, monga tinafotokozera zokhudzana ndi azathu aku Antiokeya, tikamaona buku la Machitidwe chapter 15. Pa buku limeneli la Machitidwe chapter 15, tikayamba kuwerenga verse 1, tionapo nkhani yotere: ndipo anadza ena akutsika ku Yudeya nawaphunzitsa abale, mukapanda kudulidwa monga mwa mwambo wa Mose simungathe kupulumuka. Ndipo pamene Paulo ndi Barnaba anachitana nawo makani ndi mafunsano, abale anapatula Paulo ndi Barnaba ndi ena a iwo kuti akwere kunka ku Yerusalemu kwa atumwi ndi akulu kukanena za funsolo. Buku la Machitidwe chapter 15. Mpingo utayamba unayambira ku Yerusalemu tsiku la Pentekoste mu mzinda umenewo. Pasanapite nthawi mbewu ya mpingo ina uthenga wabwino akagwaso ku Antiokeya, kumene konso una anthu analandira uthenga wabwino, anakhulupirira ndipo anabatizidwa nukhala mu mpingo, amapembedza bwino. Koma tsopano nthawi ina kunawatulukira abale ochokera ku Yerusalemu kapena kuti ku Yudeya, amene anabwera ku Antiokeya mu mpingo tsopano. Ndiye kuti mpingo wa ku Yerusalemu kwachoka abale afikanso mu mpingo ku Antiokeya. Koma chimene anabwera nacho, anabwera ndi chiphunzitso chimene sichili chogwirizana ndi chipangano chatsopano. Chiphunzitso chimene iwo anabweretsa ku Antiokeya ndi chonena kuti ndizoona abale kuti munamva uthenga wabwino, munakhulupirira ndipo munabatizidwa mwasanduka Akhristu. Komabe muperewerabe kuti mupulumutsidwe, pafunika musunge mwa malamulo a Mose komanso mudulidwe anena mdulidwe wochitika ndi manja. Ndiye Paulo ndi Barnaba pamodzi ndi atsogoleri a Antiokeya anaona kuti ajabwetsa chiphunzitso chimene sichili cholondola. Ndiye ataona kuti ili ndi vuto, pamenepa ndiye kuti zimene anachita iwowa anakhala basi mwachiona chiphunzitso ichi, ndiye anaona kuti ndi chiphunzitso masicho sicholola. Ndiye chimene anachita iwowa anasankha kuchikana chiphunzitso chimenecho, anapanga nawo makani mafunsano chimene chiphunzitso chimene sicholondola. Chifukwa akafunsana waona mmene chiphunzitso chilili sichili bwino ayi, ndiye aku Antiokeya anasankha kuti abale chiphunzitso chimenecho pano sichibwera, sichilandira. Choncho iwowa atachikana ngati mpingo wa pa Antiokeya, anaonabe kuti mwina nkutheka tikhoza kungonena kuti ife tachikana, koma mwina iwowa apita nachonso kwina. Tsono mwina kuja chifukwa chosowa chidziwitso akachilandira. So mwina kungonena kuti ngati ku Yerusalemu kuli chiphunzitso ichi ndiye kuti mpingo kumene kusuli bwino. Anaonabe kuti koma tinyamuke tipite. Ndiye aku Antiokeya magulu a Paulo ndi Barnaba anatsogozana ulendo kuti ku Yerusalemu. Ndiye atapita kumene ku Yerusalemu anakakumana nawo atumwi komanso atsogoleri amene amayendetsa mpingo wa pa Yerusalemu. Ndiye anakafotokozera kuti ku Antiokeya kunabwera abale ochokera kuno ndipo anabweretsa chiphunzitso ichi. Ndiye atachimva atumwi pamodzi ndi atsogoleri a pa Yerusalemu anaona kuti chiphunzitso ichi sicholondola. Ndipo anayamba kuwayankha iwo wanena kuti amene anachoka kuno bwera ku Antiokeya amene atulukira mseri, sanachoke m'manja mwathu.
choncho mukanena kuti chiphunzitso chimenechi mwachikana mwachita bwino sicholondolayi. Ndipo tikawerenga pa Galatiya chapter 2 verse 4 pagulu la Paulo anena kuti chifukwa chake ife sitinachifumukire, kutanthauza kuti sitinawagonjere kuti ife tilandire chiphunzitso chotani cholakwikacho. Choncho anzathu aku Antiokeya anathana nazo vuto limeneli makapokana chiphunzitso chimene chinali chosalondola, komanso anachitenga nupita komwe chinachokera ku Yerusalemu. Ndipo atumwi nthawi imene kuti tili nawo ndiye kuti anathandiza kukana chiphunzitso chimenechi nkuchichotsa mu mpingo. Choncho mu ndi njira ina imene ifenso tingachite makamaka pa nkhani yokhudzana ndi kuthana ndi vuto limene labwera ngati pa chiphunzitso. Apo mwafotokozapo zinthu zingapo zimene zili zofunikira kwambiri pamene ndakufunsa nifunso limene kuti mpingo ukhoza utani. Choyamba chimene ndachiona chimene mwafotokoza nchonena kuti zikuoneka kuti chiphunzitso cholakwikachi chinabwera ndi abale amene mwina uku zinali kophweka kuti awalandire chifukwa kuganiza kuti awa ndi abale, komabe atamva chiphunzitso chawo chimene aphunzira ngakhale awawo ali abale koma apa akulakwa ndanadzudzula zimenezi inde ndinu abale koma zimene muphunzitsa pa sizolondola. Mosasamala soka anthu kuti chachoka kumene mpingo unayambira chifukwa ku Yudeya kumene mpingo unayambira ku Yerusalemu. Inde muchokera kumene mpingo unayambira koma apa simuli chani apa simuli londo anatsutsana nawo. Choyamba chimene tikuchiona pamene Mariya ankafunsa ona ndithu kuti sizotengeranso kuti achokera kuti sizotengeranso kuti ndi nani koma ngati abwetsa chinthu cholakwika ndi olakwa basi tiyenera kuti timutsutse ndithu. Chinanso chimene ndikuchionapo pamene pachonena kuti anthu wa chiphunzitso chawo amafuna kuphatikiza ndi mawu a Mulungu. Atenga zimene amakhulupirira zodulidwa kufuna kuphatikiza ndi mawu a Mulungu. Pamene mawu a Mulungu amene okhala padera chiphunzitso chikhalidwe chawonso chikhale padera. Nawo amafuna kuphatikiza atumwi anakangolola kuti awa zimene aphunzitsa zodulidwa zilandiridwe ndeti mawu a Mulungu chikhalidwe chakasakanikana. Koma wanati sizili choncho anazikana ndithu. Komanso china chimene ndikuchiona pamene nchakuti sanangokhala chete. Anati ngati kuja achoka azathu kuja amakhulupirira izi tipite mwina nawonso tikathandize. Ndiye tikuona ndithu kuti pamene mpingo wakumana ndi vuto makamaka la chiphunzitso tene udziwa pamene chalakwika chochokera kuti ndipo ngati chili cholakwika tisachilandire posatengera kuti ndani. Koma anopena pamene panandipatsa funso munanena kuti panali pala atumwiro pamenepo. Koma nthawi zina mwina munthu akozomafuna azathuwarana ndi atumwi. Nanga ife atumwi tikapeza kuti kapena atumwi alipo popeza azathu anathandizidwa ndi atumwi koma lero zonewera atumwi alipo palibe. Ndiye ngati mpingo lero wakwansandoliza kumene ndochokera 36 mipingo ya Khristu kosiyana-siyana kumene kulibe atumwi koma akomana ndi vuto la chiphunzitso akhoza kutani. Zikomo kwambiri funso labwino. Ndizoona kuti mmene Mulungu anakonzera makamaka zokhudza anthu amene akuthandizire mpingo. Chinthu choyamba anayika atumwi, panalinso aneneri pa mpingo, komanso anadzayika abusa, alaliki, komanso aphunzitsi ndi atumiki amene wadawayikira kuti athandizire mpingo. Choncho pamene aneneri ndi atumwi nthawi yawo inapita. Lero mpingo sukuti uli pa mtetete yayi, ulinso m'manja mwa atsogoleri. Ndipo tikawerenga pa Efeso 4 paja verse yake 11 panopa ndiye kuti mpingo uli m'manja mwa abusa. Abusa apamalo ndi amene ayenera kukhala mtsogoleri, amene ayenera kupanga kuti chiphunzitso chimene chabwera achiteteze. Makamaka pamene mwatchula za abusa mwina kuti tamvetsenso bwino mawu amene zili ngati anthu amene amaweta ziweto. Tikakamba za mbusa wa mbuzi, mbusa wa ng'ombe, timemeza kuti mbusa amene ali ndi udindo oteteza ziweto. Ndeti mukakamba kuti popeza aneneri kulibe, atumwi kulibe malingana ndi Baibulo, ndeti udindo wagwera pa abusa. Komanso china chimene mwina tingathandizira zathu omvera nchonena kuti sinangatangokamba atumwi palibe, aneneri palibe, sitinakambe kuti zinatha bwanji. Koma cholinga cha phunziro ichi sikuzokamba zimenezo. Koma munthu akhoza kukhala ndi funso kuti ndifuna ndimvetsetse pa atumwi mpaneneri. Phunziro lilipo. Nambala imene tipereke kumapeto tikhoza kutumizirani phunziro lokhudza aneneri, zokhudza atumwi, zimene zikhoza kuthandizani kuti pamene tikukamba kuti anatha mudziwe kuti anatha liti, anatha bwanji. Zikomo kwambiri. Mukhoza kupitiriza pamene mukamba kuti udindo uli m'manja mwa abusa tsopano. Tikamati abusa tukamba swaja tikumakamba kuti akulu ampingo. Tikawerenga Machitidwe chapter 14 verse yake 23 amanena kuti Mulungu adayika akulu
mosankha mpingo kutanthauza kuti mpingo uliwonse wapamalo umakhala ndi atsogoleri oti aziteteza ndi kuphunzitsa komanso kudyetsa nkhosa zawo. Choncho lero mukavuto akapezeka pa mpingo, atsogoleri a mpingo atsogolere kukonza ndi kuteteza mpingo pa chiphunzitso chotani cholakwika. Nzoona kuti anzathu atizidwa ndi atumwi, koma lero mpingo uli m'manja mwa abusa amenewa ndi amene ali ndi ntchito yayikulu mothandizidwa msomwina nthawi zina ndi alaliki akhoza kuona kuti chiphunzitso chimene tili chabwerachi sichoona, ndiye ngati sichoona pafunika pano chisabwere. Pamene mufotokoza za abusa, nthawi zina abusa momwe ateteze mpingo ndi amene akuononga mpingo. Nthawi zina kuononga bwanji chifukwa mwina pa mpingo tinayika abusa aliwo pada zoyenereza. Ndipo talibe zoyenereza amakhala abusa ndithu oti anakateteza mpingo koma alephera kuteteza chifukwa sakudziwa ntchito yawo. Ndipo tikakamba zoti abusa ali ndi udindo umenewu, nthawi zinaso mipingo ina yasokera chifukwa cha abusa ifo tinayika abusa olakwika. Chifukwa nthawi zonse timafuna kuti mpingo wapamalo ukakhala kuti ufuna usankha abusa, usasankhe abusa ngati anthu alibe zowayenereza. Chifukwa chake Baibulo kuti lilembedwe munjira iliyonse yoti kuti munthu akhale m'busa akhale munthu wotere. Poyamba Paulo anati kuti mawu awa ngokhulupirika. Ngati munthu akumba udindo woyang'anira mpingo amayifuna ntchito yabwino. Ndiye mawu awa ngokhulupirika amapempha kuti akhristu ayike chidwi maka posankha anthu oti akhale abusa. Chifukwa adzakhala ndi ntchito yayikulu yoteteza mpingo pa chiphunzitso chotani cholakwika. Zimene pakama pamene tikuzipeza pa buku la 1 Timoteyo chapter 3 kuyambira verse 1 mwatsika musi pamene pali zoyenereza za abusa. China mwa icho zoyenereza za abusa anene okhala kutani ophunzitsa. Ndikuti mbusa tikakamba zodziwa ophunzitsa amene okhala kuti anaphunzira bwino, akudziwa bwino Baibulo, akudziwa bwino mawu a Mulungu. Ngati sakudziwa bwino mawu a Mulungu ndi zimene tiona mavuto amene tikukhala mpingo. Ndiye tikozomana nawo pa mpingo pathu pali mavuto. Abusa alipo alaliki alipo koma masankha chotani ali zoyenereza ndemu mavuto akhalapo ndithu. Ndizoona ndi zimenezo. Tiyamikire kwambiri chifukwa pamene taona funso limene nafunsa kuti kodi popeza atumwi tilibe tikozotani, taona ndi kuti Mulungu sanatisiye. Mulungu anatipatsa dongosolo labwino limene pa mpingo ngati pabwera chiphunzitso cholakwika abusa ali ndi ntchito yayikulu yoteteza mothandizidwa ndi azilaliki. Penanso nthawi zina anthu amakhalabe ndi mafunso mwina mati kodi pakukhala choyipa chanji chomwe chimapezeka pakapanda kupezeka njira yabwino yokozera mavuto amene tili nawo. Zikomo kwambiri. Pali kuopsa kotani? Pali choyipa kwambiri ngati mavuto abwera pa mpingo koma tsono simunapeze njira msanga yothanirana ndi vuto licha. Kwakukulu mavuto amene amaoneka nthawi zina mwina mpingo umapeza kuti wagawikana. Mpingo ukagawikana limene lija ndiye kuti chinthu mpingo waonetsa chipatso cholakwika. Choncho pofuna kuteteza kuti mpingo usagawikane panafunika ndithu atsogoleri akaona vuto asalipenyerere kwa nthawi yayitali koma ayese msanga upeza njira yothanirana ndi vuto lija. Timaona pa buku la 1 Korinto chapter 11 kuti akhristu aku Korinto anagawikana. Chimene anagawikirana iwowa chifukwa chakuti dongosolo lakachitidwe ka mgonero ndiko kamene kadawavuta. Ku Korinto akhristu amakonda kugawikana chifukwa samapeza njira msanga yothanirana kapena kumvetsa bwino choonadi. Tikabwerera mbuyo pang'ono pa 1 Korinto chapter 1 adadzalekananso chifukwa chakuti anthu anasiya dzina la Khristu polemekeza mpingo noyamba kutchula mpingo mayina ena. Choncho kulekerera osapeza njira msanga yothanirana ndi mavuto chimene chimakhalapo chovuta choti mpingo umagawikana. Tsono mpingo ukagawikana pamenepa ndiye kuti mpingo sunachite bwino. Pali choopsa chimene chimakhalapo pamene mpingo wafika poti wagawikana. Ndinenepo makamaka zinthu zitatu zimene zimaoneka mpingo ukagawikana. Vuto loyamba tilipeza pamene tiwerenga buku la Yohane chapter 13 verse yake ya 34. Pa verse la 34 pamene pali maonena kuti ndikupatsani inu lamulo latsopano kuti mukondane wina ndi mnzake monga ndakonda inu, kuti inunso mukondane wina ndi mnzake. 15 Mwa ichi adzazindikira onse
kuti muli akuphunziranga ngati muli nacho chikondano wina ndi mnzake. Ya pamene mawerenga pa Yohane chapter 13 verse 34 ndi verse ya 35. Ya Yohane chapter 13 verse 34 ndi 35. Yeah. Inali nthawi imene Yesu amauza ophunzira ake kuti ndikupatsani lamulo limene loti mukondane wina ndi mnzake monga ndachitira ine kuti ndakonda inu. Yesu adachitapo pamene anataya moyo wake pa mtanda chifukwa cha ife. Pamene pa Yesu anaonetsa chikondi chake kwa ife. Ndiye chikondi chimene chafuna agawane ndi kuchisiya kuti kumpingo wake. Ndi akunena kuti mukakondana wina ndi mnzake mwa ichi adzazindikira wonse kuti inuyo ndi ophunzira wa ndani? Ophunzira wa ine. Ndiye kuti pamene papa atanthauza kuti Yesu amafuna ndauza kuti mpingo wake chizindikiro chodziwika chimene chidzadziwitse dziko kuti awa ndi wake wa Yesu pamene anthu atani akondana wina ndi mnzake. Choncho pamene mpingo wagawikana timakhala kuti tapha chizindikiro. Timaona zipembedzo zina amene si wake wa ndani? Wa Yesu ere. Amati ife mpingo wathu kuti muziudziwa timasunga ndevu. Pali mipingo ina kuti ife kuti muzidziwa timasunga mipala. Pali ena ife timasoka mauniform. Koma Yesu posiya uthenga kwa mpingo wake adati inu kuti dziko lidzakudziweni kuti ndi ophunziranga mukondane wina ndi mnzake. Choncho mpingo ukagawikana umakhala kuti chinthu choyamba ndiye kuti wachotse chizindikiro cha mpingo. Chinthu chachiwiri chimene mpingo ukagawikana sunachite bwino chimapezeka mu Yohane chapter 17. Yohane chapter 17 mu verse yake ya 20 ndi 21 akuti koma sindipempherera iwo okha komanso iwo akukhulupirira ine chifukwa cha mawu awo kuti onse akakhale amodzi monga inu Atate mwa ine ndi ine mwa inu kuti iwonso akakhale mwa ife kuti dziko lapansi likakhulupirire kuti inu munandituma ine. Pemphero la Ambuye lopempherera mpingo wake amanena kuti ndifuna kuti otitsatira akakhala ngati? Akakhala amodzi. Choncho ngati cholinga cha Yesu ndi chofuna kuti ife amene tamukhulupirira Mulungu pamodzi ndi Yesu Khristu mwana wake ndi choti tikakhale amodzi. Ndiye kuti pamene mpingo wagawikana ndiye kuti takhala ngati tsono tachoka ku cholinga cha Yesu chofuna kuti mpingo wake ukhale ungati? Umodzi. Choncho kugawikana si chipatso cholondola. Komanso tikabwera pa Galatiya chapter 5. Buku limeneli la Galatiya chapter 5 verse tikayamba verse yake ya 19. Galatiya chapter 5 verse yake ya 19 tiwerenga motere. Ndipo ntchito za thupi zionekera ndi zodama, chodetsa, kukumba zonyansa, kupembedza mafano, nyanga, madano, ndewu, kaduka, zopsa mtima, zotetana, magawano, mipatuko, njiru, kuledzera mchezo ndi zina zotere. Zimene ndikuchenjezani nazo monga ndachita kuti iwo akuchita zotere sadzalowa ufumu wa Mulungu. Ngati mpingo wapatukana kapena wagawikana pali chiopsezo chakuti gulu lina silingapite ku moyo wosatha. Chifukwa tikatengera zimene Paulo watchulapa wakamba za magawano. Magawano kutanthauza kuti akhristu ena ndi ena agawana ndithu. Ndiponso wakamba zokhudza mipatuko. Ndiye kuti magawano ndi mipatuko zili kupha makamaka cholinga cha Yesu, cholinga cha Atate wake kuti owatsatira akhale amodzi. Choncho mpingo ngati supeza njira nsanga yothanirana ndi mavuto chimene chichitike nchakuti mpingo ugawikana ukupha chizindikiro cha mpingo. Komanso mpingo umenewu ukhala kuti tachoka ku cholinga cha Yesu chofuna kuti omutsatira akhale amodzi. Komanso chachitatu nkwapafupi kuti mwa magulu awiriwa gulu lina likaonongeke. Ndiye kuti gulu limodzi ndi limene ngati latsatadi cholondola ndi limene lingapite ku moyo wosatha. Tinaona kugawikana kwa ufumu wa Anaisraeli mu chipangano chakale. Utagawikana ufumu uja kuti Yuda ndi Benjamini wakhala mbali imodzi mafuko ena apita kuja. Ndito anthu achanakhala kuti agawikana. Ndiye pamene anagawikana Mulungu anayisabe kuti awadandaulire Israeli ya kumpoto kuti abwerere mdongosolo la Mulungu.
koma kunapezeka kuti ngakhala aneneri anawatumiza aja adakanitsitsa kubweleranso mdongosolo la Mulungu. Zotsatira zake Israeli imene chinatengedwa ndi mfumu ya ku Asuri anakathira kuti anakathira kumeneko. Zimenenso lero mpingo ukamagawikana pali chiopsezo cha gulu lina limene likhoza kulephera kukalonda moyo satha. Choncho n'chinthu chofunikira kwambiri kuti atsogoleri akhale maso kuti chiphunzitso kapena mavuto akabwera pa mpingo apeze njira nsanga yothanirana ndi vuto ndithudi. Apo mufotokozaponso china chimene tiyenera kuti tichimvetsetse bwino. Pali kuopsa ndithu ngati mpingo wagawanikana. Koma chinanso chimene tachiona chonena kuti pamene mpingo wagawanikana pali mbali imodzi imene sikapulumuka. Chifukwa sizingatheke anthu mwasemphana mupanga zinthu zosiyana koma nonse mulondola pa mawu a Mulungu. Pali ena ndithu asochera ndipo ayenera kubwerera mu njira yake ya Mulungu. Tikakamba za vuto limeneli ndi vuto lalikulu kwambiri limene mpingo ukumana nalo. Nthawi zina ndikuduleni pang'ono zimachitikanso kuti pamene mpingo ugawikana magwiridwe anu a ntchito authenga wabwino kwa anthu amene ali mu mdima zimakhala zovuta zedi. Anthu akatha kumvetsa chiphunzitso koma tsono amasoweka kuti pamene kuti tipite kwa ndani, tipite kwa olondola ndi chinthu mangokhala kakasi. Pamene pa chiphunzitso chonto kamaphunzitso chukangati kuti watu ndiona ndithu koma tsopano mwini ukuzolondola anthu amene mwina wakaonongeka pamene ndipo kangati chinthu chovuta ndithu. Moti kugawikana anthu asabamezere malofu kapena kukondwerera pamene mpingo watani ukugawikana m'madera ena. Chinthu chovuta kwambiri ndithu, ndi ntchito yayikulu, ndi ntchito ndithu yofunika kuphatikiza nupemphera kuti zimenezi zisapitirire ngati madera ena zitakhala kuti zikuchitika. Makamaka tinayambira pa buku la Machitidwe chapter 15 limene vuto limene lilipo pamene paja linayambika chifukwa cha abale. Ifenso ngati lero tikhoza kukhala ndi mavuto ena amene mpingo ugawanikana osati chifukwa cha anthu akunja koma chifukwa cha ife amene tili ngati tikubweretsa zinthu zimene zikuononga chifuniro cha Mulungu, mpingo wa Mulungu. Ndiye kuti ngati atsogoleri abusa ali ndi ntchito yayikulu kuona kuti abweretsa zimene abweretsa zogwirizana ndi mawu a Mulungu kapena ayi. Chinanso chimene pamene makamba zimene zimakamba za mpingo timaonapo nthawi zina zitsogoleri amati kwansanduliza asiya zakuti nenafenso tisiya ife kuti tikusiya chifukwa chakuti kwansanduliza mwasiya, koma nkhani ndiye kuti zimene mwasitsa kwansanduliza nzolondola kapena ayi. Ndi pamene pali nkhani pamenepo nthawi zina mpingo wa Khristu nthawi zina ukapeza tsogoleri amadana kuti ngati kwansanduliza asiya ndefe tikapandosiya nanga tikagweredwa maliro. Akamba za maliro maliro ligome limodzi likhoza paga palokha atulalikira munthu umodzi kumudzi ukalalikiraso kumanda basi zonse zatani. Nthawi zina anthu timakhala ndi nkhawa zinthu ngati anthu akulakwa ngati asakuchita chifuniro cha Mulungu amakhala kulakwa ndithu. Tiyenera kukana, tiyenera kuwatsutsa monga zimene taziona pa Machitidwe chapter 15 zimene atumwi aja anatsutsa kuti ndinu abale ndithu muchokera kumene mpingo unayamba koma izi sizikugwirizana ndi mawu a Mulungu. Taona ndithu zinthu zimene zili zofunikira ife ngati Akhristu poona mavuto ena amene mpingo ukumana nawo mama kakudza chiphunzitso. Azathu anakumana nazo, ifenso tikumana nazo. Tikumana nazonso ifenso mwina nkutheka kuti tafika pa chimake ndithu. Nthawi zinaso mpingo ukagawikana naonapo vuto lina limene makhalapo. Nikakhala mbali ya mpingo umene uli mbali ina nikafuna kusindachite bwino nimapitawo nikapita kuti ukulu naona kuti cholondola ili loko ndachita chigololo. Ndi zinthu zovuta kwambiri. Ndiye atsogoleri tadandaulire mobwereza kuti vuto likabwera tichite changu kuti tilisolve kuti mpingo usagawikane. Kwambiriso chimene chili chofunikira kwambiri tikamafuna kukonza vuto tidziona mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu akuti chani? Nthawi zina tikafuna kukonza vuto posaona mawu a Mulungu kenako ukadzaona kuti mawu a Mulungu atsutsana ndi mmene mwakonzera vuto nthawi zina kuti ubwerere upakatsakanikanso ndibwerera bwanji ndinapanga mwachangu ndisanaone mawu a Mulungu. Ndazitsogoleri ali ndi ntchito ndithu yayikulu. Tiupempherere mpingo umene Yesu anakhazika, mpingo umene anakhetsera mwazi kuti aukule, komanso mpingo umene inu ndine tilimo kuti mama katsikulira tikatopeza moyo wosatha. Tiyamikire m'bale wathu chifukwa cha kupezeka ndi nthawi imeneyi kudzatithandizira pa phunziro limeneli. Pa tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Vijero Gondwe, mmodzi wa membala wa mpingo wa Khristu kuchokera ku 36. Tisayiwale pamene libereka nambala imene
tikoza kugwiritsa ntchito kuti titumizireni phunziro limeneli pa foni, pa WhatsApp, mutomvera pa nthawi yanu. Komanso mukoza kulipeza phunziro limeneli komanso maphunziro ena pa peji yathu ya pa YouTube, mungoyang'ana Lilongwe School Biblical Studies. Pa tsiku lali mlali ndine komanso m'bale wanga uyu Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe, mmodzi mwa Nsanduliza. kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona